кибелс пазе кёк килстрес алф барзе сарын көрпче. Бүл литература чылында үн хайгны кибелсчилерге айландырып, чуртыс хайхастық концерт түстіл барган. Хакасиның чон артизы Людмила Арыштаева аймақ кибелсчилернің чаячы тоқстарына пазылган арларны толдырган. Хайзы ол сарынарның хаджанух чуни пылпырганар. Александр Черпаковтың, Василий Барашковтың, Гаркей Нербышевтың, Иван Костяковтың, Яков Тиспиректің, Михаил Кильчичаковтың пазы пасхы саблық байтарның ырылары чоның чүрен көрткін.
Людмила Рыштаева, минана их баста, хотя на сах скриганку, базе литература шел на шар басханым, хайдадар хайхам, штенгепс олзаргага. Людмила Рыштаева сарнжилар арзында я ол хакас интеллигенцизнан прайзнан шаган ол. Прайзнан шурепарнан шаган, прай көт шепчи. Аны үшін мен сақша мұндақ ер төріп барған қайдадар пістің шонны көт шеткен. Пістің шонның байөттерін көт шеткен. Ол тектің келбен болар. Ол аның өртін, бөсіктің төренінді сейлан шаянынан болар сақчын. Аннаңар ұлық-ұлық алғыз. Біздің Людмила Александровна көрінер қайдақ көп шонның тоғаз болды. Қайдақ көп таңыстардың тоғаз болды. Беде олан айда біз бірде тоғаз бен жасын. Бүйін е, қайдадар ұлық үлкін болды. Шон өрністік көрімнің сұрайлық, қарықтық беде шығыл ұзып, күлін ұзып өтір, парс ұзып, тілістенер шоқты ұзып. База шоғымыздың көн, шүрен, сағызын, аңызын емес бі, ең ұлық жасықы бұл жерді. Людмила Арыштаева ирны иртірігі болсқаныр Хакасиның саблығыр жылары. Мария Янгуловының Ираида Ахпашева. Yeah.
если бы была я к ней, близко к ней, я бы низко-низко ей поклонилась за то, что она держит высоко планку хакасской культуры, хакасского языка, хакасской песни. Просто я хочу от всех хакасов, проживающих на территории Кыргызстана, выразить большую-большую благодарность. Екатерина Павловна хырхчыл хырхсчирынды чуртып салған кізі өнетін бұ концерттің үшін ағбынды қалғам кейдір. Пер ол үжезінің қазы қады үгірінгін ерінің туғас балырға келгін болтыр.
концерт көңілімге кірген нуға таңары. Мен қызымның, наверное, шерімнің тоже патриоты бұшым, наверное, сақчым. Бізде тоқсырға жүршетсі, прайши жаянны бұлғылық. Шердің көстелейін көр, тағылардың, соғылардың күстерін көр, кізі бұғдар қапши, бұғызның шерінің күшін. А мне принято концерты, вот сама улох не мебар лучше. А на разах чем у встин кибр тут ничего тхан перегистин. Тугзы, чирга шелден а разнага. Тике барбан. Прай пер зах сигзус. Пер кустугзус. Прай зус чирбских чипс. Прай зе кузус тен телендан шухтас чипс. Прайын шақсы? Я тұз шетті. Андық тұз шетті. Қайды біз бозыпсты. Бөзік тұдың шерепсті. Эсілік шерепсті, күстің шерепсті. Бұғдарға басы үшіпсі. Таңын жәшіп үшіп сарын төріп барған. Анан Анатолий Токмашов, анан арестіп алып, шүкір келген, сорап алған, анан басалғанды көрінер Людмила Рыштаева, Людмила Александровна, хайди анатолтыша, хайди прай жүренен шетірше, хайди тибіртше, аны істіп жеткен шоңны.
тілім, арлим, парсызым, жонымның жүре парызым. Шыткеліксің, құрай парызым, қиыларын, қия парызым. Аны тирім кетше, мені бұл ерді сарынлар істіпал, қайдық көгілер, анал көгілер қосыры, өпістің парысқанда паеттер қосыры, мен бір айқа қасиямны шыл ешткеншілі істіпалдым. Көм көдіріліп, қарықшазым, салы төгілбен, сағыншам мұнты одырған кізлердің көбізінің андық болған бұлар. Хакас кибілісшілеріне чардылған концерты көп чоқ барған түрен тілдіңер, базы чырсубысқа қымыстыңар. Ржыларға сайлылған чахаяқтар прай кибілісшілерге болзын. Тен Хакасының чон артизы Владимир Чаптыковтың адының филармонияның ржызы Людмила Арыштаева. Ирбәннер үскін, иннің шазылары, Изы тозыл бас шайхылс шалар.